Ciao, hallo, hoi, hello, saluton! Ich bin Darlegino. Und bevor ihr das Video schaut, wären wir extrem froh, ihr würdet uns abonnieren. Wenn ihr schon dabei seid, klickt doch gerade auf «Gefällt mir». Ich wünsche euch jetzt viel Spaß beim Video. Tschüss! Hallo zusammen! Wir sind jetzt unterwegs in Lahti und zum Weg zum Kongresszentrum. Einfach euch zum euch noch schnell aufklären. Also, ich sehe meistens aus wie ein Elb oder so irgendetwas. Das mache ich einfach gerne. Das hat nichts mit der Esperanto-Bewegung selber zu tun, sondern das ist etwas, was ich einfach gerne mache. Zwar hat es extrem viele Leute, die ein bisschen komisch aussehen an diesen Esperanto-Kongress, aber das ist einfach so, weil jeder kann so sein, wie er ist. Und ich bin halt meistens gerne als Elb oder irgendwie mittelalterlich unterwegs. Ich habe das auch gerne. Um euch jetzt auch darauf einzustellen, wahrscheinlich werde ich jetzt in den nächsten Videos viel einfach nur auf Esperanto erklären. Ich werde euch einen Untertitel da machen, aber es ist ein Esperanto-Kongress. Domi nun parolas Esperanton. Regardas piezas interne de la sakon. Estas literaron kaj postkarton. Kia bela. Kaj ankaŭ estas aliajn librojn kaj mapo. La areno estas tre importante, ĉar estas granda futbalmaĉon. Ni havas grandan hokej-stadion por la evento de Esperanton. Estas tre granda. Ni havas diferentan lokon por fari diferentan programon. Ĉi tien estas Nomicia Kafka. Kafka? Kafka. Yes. Kiel la verkisto. Yes. Estas uno de la manĝsalon, kiu ni povas manĝi. Estas bufeo, ke vi povas manĝi por 10 euro. Kongreslada vespero. Kio estas tion? Kongreslanda. Kongreslanda vespero. Kio estas tio? La vespero pri la lando kie la kongreso okazas. Bone. Saluton! Do, ni jam bate manĝis. La manĝon estas tre bone. Vi havas grandan bufeon, ke vi povas manĝi por 10 euros. Vi povas manĝi ĉion, kies en la bufeto, kaj vi ankaŭ povas trinki kafon kaj teon kaj havi deserton. Ĉi tie ni havas
standoj de multaj landoj estas granda merkato ke ĉiu povas prezenti sian landon. Yes. Origami estas tre amuze ĉi tie. Mi ŝatas. Saluton! Do, mi nun estas ĉi tie enlati en la junulara kongreson. Mia YouTube-kanalon.